аңыз адамымыз Марат Жыланбаев 60 жасқа толып жатыр. Қазақ елі құтты болсын ұлдарыңыздың 60 жасқа толғанына. Біз соның құрметіне 1 километр жүгіруден келіп тұрмыз. Марат Жыланбаевты туған күнімен құттықтай отырып, зор денсаулық сынбасын, артында халқы бар екенін білсін. Бүкіл қара орман қазақ халқы сіздің артыңызда, Марат Жыланбаев. Біз сізді жақсы көреміз. Марат Жыланбаевтың туған күні құтты болсын. Бостандық! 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 Марат Жыланбаевтың туған күнімен, Марат Жыланбаевқа бостандық! Алға Қазақстан! Дорогие друзья, мы, участники инициативной группы «Алға Казахстан», собрались, чтобы поздравить Марата Филигеновича с днем рождения. Құттықтаймыз! Құттықтаймыз! Алға Казахстан! Алға Казахстан! Алға Казахстан! Марат Жыланбаевқа бостандық! Свободу политзаключенных! Марат Жыланбаев туған күні құтты болсын! Бостандық! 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 Я Раушан Бестерлина. Поздравляю Марата Жыланбаева с днем рождения. Это наша национальная гордость. Рамзор Марат Жыланбаев. Свободу Марату Жыланбаеву. Алға Казахстан! Я, Батако Скасымбекова, сейчас нахожусь в Словакии. Хочу выразить свою солидарность Марату Жыланбаеву, семикратному чемпиону мира по легкой атлетике. Свободу Марату Жыланбаеву! Всем привет, меня зовут Вика, я живу в Берлине, сама из Казахстана, город Симпатия. Я хочу сказать свободу Марату Жыланбаеву. Марат Жыланбаевка, бостандық талап екемін. Freedom for Марат Жыланбаев. Марат Жыланбаевка, бостандық! Алға Қазақстан!